tamo jano tong sania tabo kono orok fire jara fire service o nanya rok sabjak bisingo piat khorang khnawo ber maro khorang tamo marok khanga sania kana bang malu korok bacha lajak wana lajak bahai amka ঠিক আস্তবল ni opposite ke tawo bo kwangma huku phai tongo tamni bagai bahai ui dong bisingo tawo ko saimia ko aro bisingo fireman rok khabjak kwangma ke huku kwangma phaimani choyang tongo yang tei lukna yang sakri huku phaimani kwangma huku phai tongo bisingo mani kwangma tongo bagai ja bisingo mani de khamka saimia bahai ke khamka amogo tawo siago so hagan turuk sungnya lainnya fireman ni khate brok bahake bisingo pung haike sabung khai to tabo kwangma lukurok bacha laija gor tabo lukurok jojon saimano bestik hingga kaisa company মানে গোবাং পোক মানে কাহামান তো ya omono tabo bisingo khamai to tamo bage khamka bahai ke khamka amake saimia ko hagano joto district samu khanya rok kogoi lamo amhala ya bahai ke khamka tabo gobago lukurok tabo laga basa laja wana laja bahai ke khamka district nei mangka astobol kinaro agor tulane astobol kinaro district office main head office tirupani head office ni mana district ni bahage khamka abo to saima lajaiso kamu hukum haitom ke bising ni orang fireman rok jak orang fireman rok jak kata mau tong bising saimia kaisa fire service guy kajak ya orang borok rok kajak kata mau bising saimia Horket tuikin kapo ya bisingo monak de bagai saimia khumsa bang eta khumsa phaka fire service ta khumsa phaka kaisa ba india ta kaisa phaka mo to fire service bisingo ta majan kha wana ba singsa bisingo ta maung kha saimia pia horket kare khane khamani okuma ta bisingo ta mong ma tei hor de bacha kino aman wana ja huku ke phai to ko huku ke koi kina ti kogoi to abo go ya aro mani bang ma mani to bai mani ja khanga saimia mai kana saka tei rina bagai saka tei rina bagai de kaisa fire service gari sokol jak motor gari wana lajak lukro bang maro bahake tamu siap ko bahake nangka karan Amerika aku tebung sondro anak sungai mereka nih karen pagi ke via tabo asuk nenggrathar nongma alka kes
teisha hamke phulungnai tamoni bage khamka fire service tai bose phaitong kaisa bai ingeko ta khungja phaitong ke one ama singsa basics asuk nok kotomo khamani one ama singsa ta khungja phaitongka one lajak nu korok tabo